ព្រះករុណាជាអម្ចាស់ជីវិតលើត្បូងព្រះបាទសម្ដេចព្រះបរមនាថព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតព្រះអង្គបានសពព្រះរាជហឫទ័យប្រោសព្រះរាជទានដល់គណៈប្រតិភូនៃគណៈកម្មាធិការសម្របសម្រួលអន្តរជាតិដើម្បីថែរក្សានិងអភិវឌ្ឍតំបន់រមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរហៅកាត់ថា ICC អង្គរក្នុងនោះផ្នែកអាជ្ញាធរជាតិអប្សរាដឹកនាំដោយលោកជំទាវ ភឿងសក្កុណារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈនិងជាប្រធានអាជ្ញាធរជាតិអប្សរាប្រទេសបារាំងជាសហប្រធានគណៈកម្មាធិការ ICC អង្គរដឹកនាំដោយលោកជំទាវ អេវ៉ា វីនប៊ីងឯកអគ្គរដ្ឋទូតវិសាមញ្ញនិងពេញសមត្ថភាពនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប្រទេសជប៉ុនជាសហប្រធានគណៈកម្មាធិការ ICC អង្គរដឹកនាំដោយឯកឧត្តមកេនីជី បេសូភិរៈធារីស្ថានទូតនៃប្រទេសជប៉ុនប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងលេខាធិការអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈកម្មាធិការ ICC អង្គរដឹកនាំដោយលោកជំទាវ អាន លេម៉េស្ត្រតំណាងអង្គការអប់រំវិទ្យាសាស្ត្រវប្បធម៌របស់អង្គការសហប្រជាជាតិ UNESCO ប្រចាំកម្ពុជាចូលក្រាបថ្វាយបង្គំគាល់នៅព្រះមហាប្រាសាទខេមរិនក្នុងព្រះបរមរាជវាំងនៅព្រឹកថ្ងៃទី7 ខែមិថុនាឆ្នាំ2018ដើម្បីទូលថ្វាយនៅរបាយការណ៍ស្ដីអំពីការថែរក្សានិងអភិវឌ្ឍតំបន់រមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរក្នុងឱកាសនោះគណៈប្រតិភូគណៈកម្មាធិការ ICC អង្គរបានថ្វាយដង្វាយវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ជាសៀវភៅស្ដីអំពីសម្បត្តិបេតិកភណ្ឌពិភពលោកក្នុងឱកាសដ៏ប្រសើរនោះដែរលោកជំទាវ ភឿងសក្កុណាបានថ្វាយកន្ត្រកផ្កាដ៏ស្រស់ស្អាតនិងសូមថ្វាយព្រះសពសាធុការពរដ៏បវរមហាប្រសើរក្នុងឱកាសដ៏មហានក្ខត្រឹកថ្លៃថ្លាបំផុតនៃព្រះរាជពិធីបុណ្យចម្រើនព្រះជន្មវស្សាព្រះករុណាជាអម្ចាស់ជីវិតលើត្បូងគម្រប់ព្រះជន្ម65ព្រះវស្សាយាងចូល66ព្រះវស្សាដកឧត្តមឧត្តមនាឆ្នាំនេះសូមព្រះអង្គបានប្រកបតែនឹងសិរីសួស្តីជ័យមង្គលព្រះបរមសុខព្រះរាជសុខុមាលភាពដ៏ល្អបរិបូរណ៍និងមានព្រះជន្មយឺនយូរជាង100ព្រះវស្សាដើម្បីគង់ប្រថាប់នៅជាម្លប់ដ៏ត្រជាក់សុខសាន្តចម្រុងចម្រើនដល់កូនចៅរបស់ព្រះអង្គជាដរាបតរៀងទៅក្នុងឱកាសនោះលោកជំទាវរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈនិងជាប្រធានអាជ្ញាធរជាតិអប្សរាលោកជំទាវឯកអគ្គរដ្ឋទូតបារាំងឯកឧត្តមភិរៈធារីស្ថានទូតជប៉ុនតំណាងអង្គការ UNESCO លោកសាស្ត្រាចារ្យ អាសេឌីន បេសាអ៊ូចលេខាធិការគណៈកម្មាធិការ ICC អង្គរបានទូលថ្វាយជាបន្តបន្ទាប់នៅសន្ទរកថារបាយការណ៍ស្ដីអំពីសកម្មភាពនិងលទ្ធផលដែលស្ថាប័ននីមួយៗក្នុងគណៈកម្មាធិការសម្របសម្រួលអន្តរជាតិដើម្បីថែរក្សានិងអភិវឌ្ឍរមណីយដ្ឋានប្រវត្តិសាស្ត្រអង្គរ ICC បានខិតខំប្រឹងប្រែងអនុវត្តនៅក្នុងស្មារតីរួមសហប្រតិបត្តិការនៃការអនុវត្តទៅតាមគោលការណ៍ក្នុងសម័យប្រជុំនាពេលកន្លងមករបស់គណៈកម្មាធិការ ICC អង្គរដូចជាការជួសជុលការអភិរក្សការសិក្សាស្រាវជ្រាវបុរាណវិទ្យានិងការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពការចូលរួមរបស់កម្ពុជានៅក្នុងកិច្ចការទាំងឡាយដោយសហការជាដៃគូជាមួយក្រុមអន្តរជាតិកាន់តែមានវិសាលភាពធំឡើងនិងមានភាពសម្បូរបែប ICC អង្គរបានយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសមួយក្នុងការផ្ដោតទៅលើចំណុចទាំងឡាយមានបាកវ័យប្រាសាទអង្គរវត្តនិងការរៀបចំបាកវ័យទូទៅការអនុវត្តផែនការគ្រប់គ្រងទេសចរការអនុវត្តគម្រោងជួសជុលប្រាសាទព្រះពិធូនៅក្នុងទីលានព្រះបរមរាជវាំងក្នុងក្រុងអង្គរធំដែលជាគម្រោងថ្មីមួយបង្កើតឡើងដោយកិច្ចសហប្រតិបត្តិការកូរ៉េកុយកានៅក្នុងឆ្នាំ2016ការតាមដានការដ្ឋានជួសជុលធំៗដែលកំពុងប្រព្រឹត្តទៅរួមមានការដ្ឋានជួសជុលនៅប្រាសាទភ្នំបាក់ខែងបាយ័នមេបុណ្យខាងលិចអង្គរវត្តតាកែវតាព្រំលៀនជលដំរីលាក់ការតាមដានការដ្ឋានជួសជុលធំៗដែលកំពុងប្រព្រឹត្តទៅរួមមានការដ្ឋានជួសជុលនៅប្រាសាទភ្នំបាក់ខែងបាយ័នមេបុណ្យខាងលិចអង្គរវត្តតាកែវតាព្រំលៀនជលដំរីលាក់កម្មវិធីសិក្សាស្រាវជ្រាវបុរាណវិទ្យាក្រោយពីមានរបបគំហើញយ៉ាងច្បាស់តាមរយៈការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យា LIDAR ដែលថតរមណីយដ្ឋានអង្គរពីលើអាកាសជាទូទៅមានការតាមដានយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើការអនុវត្តអនុសាសន៍នានាដែលអ្នកជំនាញចំពោះកិច្ចរបស់ ICC អង្គរបានផ្ដល់ជូនគណៈប្រតិភូបានទូលថ្វាយអំពីទស្សនវិស័យថ្មីៗដែលក្នុងនោះបន្ទាប់ពីមានសន្និសីទគម្រប់ខួប20ឆ្នាំនៃ ICC អង្គរប្រទេសបារាំងប្រទេសជប៉ុននិងអង្គការ UNESCO ក៏បានបញ្ជាក់សារជាថ្មីម្ដងទៀតនៅការបដិញ្ញាគាំទ្ររបស់ខ្លួនសម្រាប់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ2013ដល់ឆ្នាំ2023ពីព្រោះ ICC អង្គរនៅតែជាគំរូមួយដែលមានកិត្តិស័ព្ទនៅលើឆាកអន្តរជាតិទាំងបែបបទដំណើរការក៏ដូចជាប្រសិទ្ធភាពរបស់ខ្លួន
ការរៀបចំនិងការបង្កើតឡើងនៅទិន្នន័យពាក់ព័ន្ធនឹងអនុសាសន៍នានាតាំងពី ICC អង្គរត្រូវបានបង្កើតឡើងដំបូងការដាក់ចេញនៅអតិភិបសម្រាប់អាជ្ញាធរអប្សរាដោយផ្អែកលើផែនទីហានិភ័យប្រាសាទដែលមានស្រាប់ហើយការបង្កើតផែនការសកម្មភាពសម្រាប់ការអភិរក្សនិងការថែទាំប្រាសាទតូចៗទាំងឡាយដែលលាក់ខ្លួននៅក្នុងព្រៃជ្រៅក្នុងឧទ្យានអង្គរការបង្កើតប្លង់មេនៃឧទ្យានជាតិភ្នំគូលែនដោយក្រសួងបរិស្ថាននិងការយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើការបណ្ដុះបណ្ដាលគណៈប្រតិភូ ICC បានទូលថ្វាយផងដែរអំពីគម្រោងកំពុងអនុវត្តដើម្បីធានាការបន្តវេនរបស់អ្នកបច្ចេកទេសជំនាញរបស់អាជ្ញាធរអប្សរានៅក្នុងវិស័យជួសជុលវត្ថុសិល្បៈវិស័យអភិរក្សប្រាសាទនិងការគ្រប់គ្រងទេសចរក៏ដូចជាវិស័យផ្សេងៗទៀតមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលអង្គរក៏ត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយលោកសាស្ត្រាចារ្យ Azzedine Bessaoud ជាប្រធានអ្នកជំនាញអន្តរជាតិត្រូវបានស្នើសុំឲ្យមកបណ្ដុះបណ្ដាលបុគ្គលិកវ័យក្មេងរបស់អាជ្ញាធរជាតិអប្សរានិងជួយពួកគេក្នុងការធ្វើវិក្រិតការក្នុងជំនាញអាជីពរបស់ពួកគេម្នាក់ៗព្រមជាមួយនេះគណៈកម្មាធិការ ICC បានយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះការអនុវត្តគម្រោងថ្មីក្រោមការផ្ដួចផ្ដើមគំនិតនិងទទួលបន្ទុកដោយអាជ្ញាធរជាតិអប្សរារមណីយដ្ឋានចៅស្រីវិបុលនិងត្រូវបានប្រើប្រាស់ជាការដ្ឋានសម្រាប់ការបណ្ដុះបណ្ដាលនៅនឹងកន្លែងផ្ទាល់ដោយការដ្ឋានជួសជុលប្រាសាទមេបុណ្យខាងលិចដូច្នោះដែរដើម្បីបណ្ដុះបណ្ដាលអ្នកជំនាញអាជីពវ័យក្មេងកម្ពុជាក្នុងឱកាសដ៏វិសេសវិសាលនោះព្រះករុណាជាអម្ចាស់ជីវិតល្បូនជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតបានសពព្រះហឫទ័យប្រព្រះរាជទានព្រះរាជសន្ទរកថាសំណេះសំណាលមានព្រះសូរសៀងដើមទាំងស្រុងប្រកបដោយខ្លឹមសារដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ដូចតទៅ Somdhatia Vivian, Son Excellence Madame la Ministre de la Culture et Présidente de l'Autorité nationale Apsara, Son Excellence Madame l'Ambassadrice de France, Son Excellence Monsieur le Chargé d'Affaires du Japon, Son Excellence Madame la Représentante du Bureau de l'UNESCO au Cambodge, Son Excellence Monsieur le Professeur, Secrétaire scientifique permanent du CIC pour encore, Leurs Excellences, Messieurs les professeurs, experts en conservation et en développement durable, Son Excellence, Monsieur le Directeur général de l'Autorité nationale Apsara, Excellences, Mesdames, Messieurs, membres du secrétariat du CIC pour encore. Permettez-moi de souhaiter la bienvenue à la délégation du Comité international de coordination pour la sauvegarde et le développement du site historique d'Angkor. L'audience royale accordée à la délégation du CIC pour Angkor, initiée par mon auguste père, Feu Sa Majesté le roi Norodom Sihanouk, il y a 25 ans, s'est enrichie cette année de la présence des éminents experts en conservation et en développement durable. C'est aussi une occasion pour vous accueillir, messieurs les professeurs, et pour vous féliciter de votre dévouement sans faille au patrimoine d'Angkor en apportant vos compétences internationalement louées au service du Cambodge. La réputation du CIC d'Angkor n'est plus à faire, puisqu'elle a traversé les frontières et tant de pays aimeraient prendre l'exemple des travaux de ce comité pour préserver leur patrimoine. En un quart de siècle, ce forum a montré sa solidité et sa pertinence qui lui ont valu d'être cité comme une référence internationale. Tout le monde s'accorde à reconnaître l'efficacité d'une harmonieuse coopération multipartite dans des situations parfois contradictoires où il faut préserver les monuments dans leur authenticité et leur intégrité tout en les ouvrant au développement et à la fréquentation touristique. Le CIC pour encore a été créé au cours de la première conférence intergouvernementale qui s'était déroulée à Tokyo
en 1993 et 2 autres conférences ont été organisées à Paris en 2003 et à encore Siem Reap en 2013. Le rythme régulier des réunions sur Angkor prouve l'intérêt que lui porte la communauté internationale et la fidélité sincère des intervenants pour la sauvegarde et la préservation de ce patrimoine mondial, certes, mais avant tout symbole de l'identité nationale et religieuse de tous les Cambodgiens. Tout cela n'est possible qu'au regard des travaux menés jusqu'ici et grâce à la neutralité et l'indépendance des 2 groupes d'experts en conservation, leurs excellences les professeurs Mounir Bouchnaki et Pierre-André Lablaude, et en développement durable, leurs excellences les professeurs Bernard Hubert et Shinji Tsukabaki. Vous avez épaulé les jeunes techniciens de l'autorité nationale Apsara dans toutes les disciplines, en les formant et en les associant à vos travaux sur le terrain. Vous avez fait un transfert de technologie qui leur permettra d'assurer la relève après leurs aînés. Je vous en remercie infiniment. Excellences, Mesdames, Messieurs, vous venez de terminer les travaux de la 30e session technique du CIC. Quelle constance et quelle patience pour reconstituer, on peut le dire, pierre par pierre, la restauration non seulement des temples, mais aussi de leur histoire et de leur rôle dans le cœur du peuple khmer. Votre persévérance a permis aux Cambodgiens de continuer d'honorer leur Dieu et de pratiquer leur culte dans un lieu mythique. L'autorité nationale Apsara existe depuis 23 ans et de jour en jour, elle doit faire face aux tâches de plus en plus difficiles liées au développement nécessaire pour l'économie du pays, mais parfois, hélas, accompagnées d'obstacles. Mais elle n'a jamais failli à son devoir et ses successifs dirigeants expriment la même volonté de poursuivre le combat pour défendre notre immense patrimoine. Je félicite chaleureusement Son Excellence Madame la Présidente de l'Autorité nationale Apsara et tous les représentants de l'Autorité nationale Apsara, et leurs actions courageusement menées sur le terrain doivent être soulignées. Il est important que le développement soit en équilibre avec la conservation pour maintenir la pérennité des acquis. Son Excellence Madame l'ambassadrice de France, Son Excellence Monsieur le chargé d'affaires du Japon, coprésident du CIC, permettez-moi de vous réitérer mes remerciements infinis pour votre constante attention portée aux travaux de restauration des temples phares tels le Mébon occidental, le temple du Bayonne et le temple d'Angkor Wat. Permettez-moi de solliciter vos gouvernements pour que ces chantiers soient poursuivis afin d'enrichir les résultats obtenus et que les efforts déployés restent le témoignage d'une amitié forte entre nos pays. Le site d'Angkor a réussi à réunir les experts nationaux et internationaux autour d'une aventure commune pour sauver un patrimoine de l'humanité. Les nouveaux chantiers de restauration pris en charge par d'autres pays me réconfortent également, comme l'arrivée de la République de Corée au temple de Plerpitou. J'ai pris connaissance avec beaucoup d'intérêt d'une nouvelle technique très aiguë de photo aérienne qui permet, après le procédé du lidar, de détecter la structure interne de la pierre, révélant ainsi les précédentes interventions. La société Iconem a déjà introduit cette technique à Angkor
et effectué plusieurs prises de vue des monuments éloignés. Je ne peux qu'encourager nos experts nationaux à se former à ce procédé afin que nous puissions assurer les recherches sur tous les patrimoines du pays. La mise en ligne récemment du projet E-Patrimoine, initié et financé par le gouvernement français pour élargir l'enseignement à distance par des experts nationaux et internationaux, ne peut que me réjouir. La formation octroyée en français et en khmer est garante d'une diffusion élargie du savoir auprès des jeunes Cambodgiens. Excellences, Mesdames, Messieurs, je voudrais saisir cette occasion pour renouveler mes remerciements sincères et mes félicitations à Son Excellence Madame Anne Lemaître, représentante du Bureau de l'UNESCO au Cambodge, pour votre excellent travail et pour votre importante aide. Je m'adresse maintenant à Son Excellence Monsieur le Professeur Azzedine Béchaouch pour lui faire part de toute ma gratitude pour son dévouement remarquable à la cause d'Angkor et aussi à tous ses combats pour défendre le patrimoine cambodgien dans les réunions internationales. Et je pense particulièrement au rôle que le Bureau de l'UNESCO au Cambodge et vous-même, Son Excellence, Monsieur le Professeur, avez joué pour le classement du site de Sampo Preko. Je dois féliciter aussi très chaleureusement Son Excellence, Madame la Ministre Dr Prin Sakona et son équipe pour leur persévérance dans la soumission du dossier de candidature du site de Sampo Preko, un site très important dans l'histoire du Cambodge. Je ne peux terminer de parler d'Angkor et du CIC sans rendre un grand hommage à feu Son Excellence Monsieur Van Molivan, qui nous a quittés en septembre 2017. Sa disparition est une perte inestimable pour le pays. Son dévouement à la préservation du patrimoine de son pays est primordial à la cause d'Angkor, dès l'inscription jusqu'à la création de l'autorité nationale Apsara, jusqu'à la mise en place d'une structure d'encadrement qui s'est agrandie et subsistée. Il avait tracé une voie pour les jeunes architectes qui admirent en lui le père de l'architecture moderne et contemporaine. Samdach, Excellences, Mesdames, Messieurs, Sa Majesté la Reine-Mère Norodom Moninit Sihanouk se joint à moi pour féliciter très chaleureusement tous les membres du CIC en vous adressant nos encouragements les plus motivés pour poursuivre vos travaux de sauvegarde des monuments d'Angkor avec toujours autant de ferveur et de dévouement. Nous souhaitons un joyeux anniversaire au CIC pour son 25e anniversaire. Je vous remercie pour votre attention.